La luciole, the firefly. La luciole brille la nuit. The firefly is shining at night. Les termites, the termite. Les termites vivent dans le bois. The termite live in the wood. La montre religieuse, the praying mantis. La montre religieuse est très calme. The praying mantis is very quiet. Le frelon, the hornet. Le frelon bourdonne vite. The hornet is buzzing fast. La coccinelle, the ladybug. La coccinelle est mignonne. The ladybug is cute and red. La punaise de lit, the bedbug. La punaise de lit est tout petit. The bedbug is very tiny. La cigale, the cicada. La cigale chante fort. The cicada sings loudly. Le scarabée rhinocéros. The rhinoceros beetle. Le scarabée rhinocéros est très fort. The rhinoceros beetle is very strong. La fourmi tisserande. The weaver ant. La fourmi tisserande travaille ensemble. The weaver ant works together. Le termite ailé, the flying termite. Le termite ailé vole haut. The flying termite are flying high. Le papillon, the butterfly. Le papillon vole. The butterfly is flying. The ant, la fourmi. La couleur de la fourmi est noire. The ant color is black. The mosquito, la moustique. La couleur du moustique est blanquette noire. The mosquito color is white and black. The grasshopper, le cricket. Le cricket est si petit. The grasshopper is so small. The cockroach, le cafard. Le cafard vit dans les ombres. The cockroach live in sewer. The dragonfly, la libellule. Les libellules sont tellement étonnantes. The dragonfly are so amazing. The beetle, la scarabée. Les scarabées mangent fuel. The beetle is eating a leaf. The bee, la belle. La belle était tellement mignonne. The bee was so cute. The caterpillar, la chenille. La chenille déjà morte. The caterpillar already dead. The fly, la mouche. Le mouche est si petit. The fly is so small.